thengiå må no Wanjiru wa Mwaura mwena mwirore John Mo nä gå korwo må kä njikĩria mwaro mwena å yå å ngä na niä rä u ngorwo ngä menyithia mwiroreri å rä a wonjoria watinda å kä gariå niä njä tä kaga Wambui wa Gakibe. Na riu tukorwo tukimurika maria tukuhaririirie na ni ati thirikari ya kaunti ya Kilifi ni uritio gwika mituki na gutiriha waki wa thoko ya Kwanjiwa tauni-ini ya Malindi na ri guteithiriria endia thoko-ini ino kumana na mbura iria itanyitwo gukorwo ikiura. Endia ni maugite ati makoretwo makienderia nja wa thoko ino gwa kahinda ka miaka 6. Soko hili tumesubiri kwa hamu na shughuli yake imekamilika. Hata ilikuwa tarehe 21 mwezi wa pili gavana aje afungue ili tuingie. Kutoka hapo hatujapata ripoti yoyote kuna shughuli gani kinaendelea na jambo gani ambayo imezuia. Yaani tumekuwa hapa mwaka baada ya mwaka hasa mwaka waendelea. Sasa tuko mwezi wa 3. Huenda ukafika hapa mpaka wa 6 ama tukamaliza huu mwaka. Maana tunaona kama soko limeisha. Rangi zimepakwa. Hasa hatujui kinachongojwa tena ni kitu gani. Sisi tunataka kuingia. Hata ukisema tuingie leo tunaingia kwa sababu tumechoka kukaa hapa barabarani na mvua nayo inakuja. Ni msimu wa mvua. Hapa mvua ikinyesha, hapa ni balaa. Maji yote yanayotoka kule juu barabarani, misikitini, njia ni hapa. Na tugakihoka ati mateta marimia ni magukorwo magithikiririo na makorwo magitangikirwo na ihenya toria kungihotekaka. Na riu tukore tukirora manginani ati rurenda rwa taxi fine rukorirwo rugicenjia ritwa muthi wa umuthi na riu ruritagwo Bolt kuringana na murugamiriri munene wa taxi fine we Marcus Vigil ni ati ugaruruki uyu ucungiriirie gukuria kambuni ino nginyagia ikiro cia kimabũrũri. Rurenda ruru rutungatagira andu milioni 25 thiini wa mabũrũri makiria ma 30 thiini wa thi undu uria utumite ruhonge ruru gutongoria hari ukui itaru-ini cia Africa na Europe. Nayo riboti iyo ni iratuiha kanya tukorwo tukimenyeria ciringi ya tinda igicenjanio nengi. Ni Wambui wa Gakibe gukorwo ngikira gaturumo mohoro maitu ma wonjoria na riu ngorwo ngicokeria mwirore John Mo mwena wa Wanjiru wa Mwaura mathina mbere na gututereba ikereka-ini riu ringi ritu ria mohoro.